Mahica tu, kapah henay kamu? Ci Imi Mayaw kaku, manamuh katukuh tu ku nu mita i u Sakizayaay pipasinbunan. Asani u canan ku sinbun sa hay mahan ta miazih. Azih haw nu mita naayaw a lipay kiyami haw sa, miteka tu itini i 立法院 ku pikaygi i saw. Itini satu i lalabu kiyami haw sa, tahakamuan ya 3+11 hananay a likec i saw. Hatu uzayan u sapiciwsiya nu mita tiya 疫苗, u 紓困振興 hananay. Itini i lalabu a miazih tu 預算 i saw. Atu miliclicaca i saw itini i lalabu pikaygi. Satu, u zuma satu kiyami haw sa, nu mita u 原民法 hananay kiyami haw sa, ayzaw tu i saw ku piliclic, atu hican hakiya pisulimet hananay. Atu mahiza aya 礦業法 hananay, tu sapisumad i saw. Itini satu itini i lalabu kiyami haw sa, izaw aca ku nu mitaay a hulic i saw. Hican hakiya mipatakalaw henay misakapah. Sakiyu, itini i lalabu nu Lipuiing namin kiyami haw sa, hini sa, maydih kuheni i saw, hacacacay han a mikinsa sa. Mahicaay, na azih haw ita. 部長，3+11。 Hang, azih han mita kina tamakiay a pikaygi i saw itini i lalabu a mi咨询. Nika izaw i saw ku zuma a 黨 a mipaculi i saw tina itini i lalabu. Tina kaygi hananay. U zuma satu itini 立法院, naayaw kiyami haw sa matengil nu mita kiya 3+11 hananay a 決策, u ini a 專案 i saw. Ay satu ku pipasatezep i saw a alawaw tu ini. Kahacecay nu 黨 kiyami haw sa, mayniay can tiya 疫苗 hananay saciwsiya i saw. Hatu izaya 紓困 hananay a 預算, patahkal i saw itini i pikaygi. Malacecay i saw patahkal namin itini i lalabu tu sasakamun. U yadah hay tu payniay tu nu 原民法案 hananay, izaw tu i saw mihalhal tu tu sapisulimet ayza. 非常嚴重的這些法條呢，仍然繼續的存在。 Itini satu i lalabu izaw aca ku misahecian ayza mimelaw tu izaya 礦業法 hananay a pisumad i saw. Uni satu u Lipuiing ci 孔文吉, payniay sa kiyami tiya 礦權 hananay. U miazih i saw tu ni u mihcaan ayza, mahicaay tu hakiya sananay. Atu mitatengil i saw tu i niyazu'ay, misaheci i saw tu pipatubeli. Satu payniay na 礦業法 hananay i lalabu kiyami haw sa, u tatengilen i saw ayza tu sapisumad. Satu uyni satu u Lipuiing tu ci 吳立華, payni tu ini a kawaw kiyami haw sa, izaw ku niza misumadan i saw tu mahiza misiwfaan niza mapatahkal. 亞泥或台泥這樣的一個案例哈，怎麼樣就原住民族基本法還有礦業法必須要做相應的修正。 我們還看到，它是因為很多的文字，也就是我們所謂的霸王條款，然後造成了並沒有任何的權益上的一個損失的情形。 Uyza satu kiyami haw payni tu nu lala' hananay, ayza itini 最高法院 sa kiyami itini 大法庭. Izaw ku baluhayay a mapatahkalay i saw a likec. Tatenga' hakiya ku mahiniay nu 原住民保留地 hananay. Miazih i saw ayza tu ni u tamakiay a kawaw tu ini mahizay u aca hananay. Anu mahizay u caliw sananay tu ngangan kiyami a mipangangan sa, caay ku pilayap i saw ku ipabaway tu ini a kawaw. Mayniay a sapipawcang tu lala' hananay kiyami haw ayza maazih nu mita. Adasay sa, uyni na Lipuiing ci 吳立華 atu ci Lipuiing ci 廖國棟 kiyami haw adasay sa kuheni. Payni tu ni i saw a micuzuh tu nu 原保地 kiyami a kawaw sa, mahica hakiya patahkalen ku nu hulic hananay. Sa, hay sakakapah tu i saw nu kawaw. 保留地的權利是我們非常重要的一個生存的一個基礎。如果只是一個半島，顯然我們的大政府呢，並沒有把這個事情看為重要。 Hang, caay ku zadaday i saw tu sapicuzuh tu payniay nu ni u lala' hananay. U Lipuiing nu mita ci 鄭天才, izaw ku pisakamu niza tu payniay nu mitaay u Yincuminay i saw, tamakiay nu mahizay nu likisiyay a kawaw i saw hican ku pisulimet sa, atu mahizay u sapibaking hananay a kakawaw. Adasay sa ciniza u sibu nu mita kiyami haw sa, taneng i saw a matineng tu nu mitaay u Yincuminay, kahacecay nu likisi nu mita a kakawaw sa. Mahizay u midemungan tu ku ni u binawlan i saw nu tatusay a tademaw. Ayza tabaki i saw ku piazih tu mahizay 歷史正義 hananay. 中華民國政府既然繼承了在台灣這個領土，包括很多的權利，既然你繼承了這個權利，就也要繼承這個義務。 Ayza nika uzip nu mita kiyami haw sa, u tademaw nu mita, u katuuday tayza tu namin itini tukay i saw. Uni satu lipu i ci Ulihua, adasay sa ciniza, itini i tukay a nikauzip nu incuminay kiyami haw sa payni tu 條例 hananay. Mahica hakiya sahecien isaw tuni u nu siyakay nu mita u incuminay hananay a misakapah isaw. 在他的法政上，在他的社會福利上，在他的一個生活的空間上，都能夠去想到怎麼樣把原住民這樣的一個族群放在裡面來思考。 Hang, u pisaheci isaw tuni u payniay tu nu kawaw nu mita u binacadan. Uyniay na 衛環委員會 hananay nu mita lipu i ci 陳瑩 atu lipu i ci 廖國棟. Paayaw sa kuheni isaw tu payniay nu incuminay isaw, mahizay 健康法 hananay. Mahicaay tu hakiya, kapah tu hakiya sananay kuheni. Adasay sa tuyniay na pikasaupu nuheni a mikayki kiyami haw sa izaw isaw ku nikacunus a misakapah. U zuma satu kiyami haw sa payni tuyniay a pikakayki nuheni kiyami haw sa, u kawaw nuheni kiyami haw sa, untu u mahizay mikinsa isaw tu 預算. Nika itina 立法院 kiyami haw sa, dakep han nuheni a misakapah tina demiad itini i lalabu a micuzuh tu payniay ca nu 相關法案 hananay. Ini sa hay sa macunus tu isaw kuni u kalutungus nu mita u incuminay hananay. Ci Imi ku sakamuay. Hangkilul satu.